Yaꞈ nyi awˬ le Laˇ huˍ ma ehˉ ร้านกาแฟ hpaw ve geh awˬ le awˬ g'aˇ ca piˇ la ve, yawˇ geh awˬ กาแฟสด cawˬ ve mehˍ le. เม็ดกาแฟ chi ดอยช้าง hpawˇ yuˬ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi awˬ le เมนูอะโวคาโด le อะโวคาโดปั่นใส่น้ำผึ้ง pehˇ g'uiˬ geh awˬ le อะโวคาโด keu a ve le chi ve awˬ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ Laˇ huˍ yaˇ k'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o g'a ga uiˍ mvuh piˇ la mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ la mehˍ, Laˇ huˍ ma ehˉ a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ehˉ kaꞈ ร้านกาแฟใส่ hpawˇ a law mehˍ le chaw. สวนสาธารณะ le รถไฟ paˇ awˬ le ถนนทุ่งโฮเต็ล Laˇ huˍ ma ehˉ ใส่ hpawˇ a law mehˍ le. กาแฟ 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 le hk'e te leh yawˇ ve เมนูแนะนำ chaw อะโวคาโดปั่น ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ehˉ ร้านกาแฟ hpawˇ a law mehˍ le. กาแฟสด kaꞈ cawˬ ve laˇ. วันนี้เมนูแนะนำนี่อะโวคาโดปั่นเนาะ อะโวคาโดปั่น แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยใช่ไหม มีน้ำผลไม้ แล้วก็มีกาแฟนะคะ กาแฟสดนะคะ พี่น้องลาหู กาแฟ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ ma ehˉ geh awˬ g'a ga vuiˬ dawˬ piˇ la hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ kaꞈ ถนนทุ่งโฮเต็ล le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ เลยสี่แยกสถานีรถไฟ เลี้ยวเข้ามาทางถนนทุ่งโฮเต็ลนะคะ ตรงนี้ Ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ehˉ le teˇ hkawꞈ yawˇ ve อะโวคาโด le อะโวคาโดปั่น te laˇ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ hpaw gehˇ heˍ ve ceˇ. Laˇ huˍ ma mehˍ le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ vuiˬ dawˬ la piˇ mehˍ. เมนู laiˉ yaꞈ cawˬ ve law le cheꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ nyi k'o jehˇ ve ceˇ le, suhˉ nyi k'o. Chaw อะโวคาโดปั่นน้ำผึ้ง laˇ, pehˇ g'uiˬ laˇ, pehˇ g'uiˬ geh awˬ keu ve ceˇ le อะโวคาโด. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ g'a ga uiˍ nu piˇ la mehˍ. กาแฟสด Nawˬ กาแฟ hk'aˬ yuˬ a ve le, เม็ดกาแฟ เนี่ย ของดอยช้าง ดอยช้าง hpawˇ ve เม็ดกาแฟ ceˇ le. กาแฟสด กาแฟสด Teˇ hk'aˇ order ngaˬ kaꞈ yawˇ geh awˬ ca uiˍ nu piˇ la ve le. Facebook hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ ma ehˉ กาแฟใส่ hpaw hawˇ ve k'oˆ leh g'a mawˬ leh le. G'a ga uiˍ nu piˇ la hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cheꞈ oˇ paˇ awˬ สวนสาธารณะ le รถไฟ le choˬ paˉ ตรงข้าม yoˬ. Le อันนี้ก็อะโวคาโดปั่นใส่น้ำผึ้ง น่ากินมากเลย Le เมนูเพื่อสุขภาพ kaꞈ cawˬ, กาแฟสดก็มี น้ำผลไม้ก็มี นี่แม่ค้า แม่ค้า Laˇ huˍ ma ehˉ g'a ga uiˍ nu piˇ la mehˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Laˇ huˍ ma ehˉ geh laˬ mehˍ laˇ. กาแฟ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ma ehˉ geh awˬ shaˍ dawˬ la ceˇ le. Choˬ kaꞈ รถไฟ paˇ awˬ ถนนทุ่งโฮเต็ล le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpaw a ve le Laˇ huˍ ma ehˉ shaˍ. Awˬ nyi ma nawˬ hk'aˬ chehˇ ve chaw naˉ, Nawˇ hkiˇ awˬ chehˇ ve ceˇ le. อะโวคาโด peh jaˇ mehˍ Nawˇ hkiˇ awˬ hk'e te leh yawˇ อะโวคาโดปั่น te hawˇ chehˇ ve naˉ le cheꞈ le. อะโวคาโดปั่น กาแฟสด le yawˇ ve ใส่ ehˉ haꞈ lo diˬ jaˇ le yawˇ k'oˆ leh hpaw gehˇ heˍ ceˇ. K'awꞈ hpaw leh kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ laˇ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ g'a hawˇ heˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ga uiˍ nu piˇ la awˬ g'aˇ piˇ la mehˍ le Laˇ huˍ ma ehˉ htaꞈ. Cheꞈ le. น่ากินมากเลย Chaw อะโวคาโดปั่น le ปั่นใส่น้ำผึ้ง Nyiˇ yaꞈ te g'a ve le นมสด kaꞈ le. ค่ะ แล้วก็มีคาราเมลด้วย คาราเมล แล้วแต่ หนูเลือกเมนูให้พี่คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนาะ คาราเมล kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw สูตรน้ำผึ้งนะคะ Ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ leh, naˬ hk'e ve chaw nawˬ maˇ hpfuhˆ nyi laˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ leuˬ tuˬ maˇ sha. Nawˬ leh ngaˬ nyi g'a ve awˬ lawn, teˇ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ ngaˬ htaꞈ leuˉ k'ai-oˬ htawˇ, ngaˬ awˬ pon zuhꞈ maˇ ceh hk'e, teˇ ceuˬ awˬ